Und willkommen zurück bei Let's Play Sandra Fleming Chronicles Kristallschädel. So, und zuletzt hammer ja en Kristallschädel schon gefunden. Und dann san mer nach Nepal gefahren und da san mer jetzt und müssen eine Armbrust zusammenbauen. So, da hab ich natürlich überhaupt noch keine Ahnung, wie mer die zusammenbauen. Ich tät mal sagen, das gehört da her. Pfeil logischerweise da hin. Federn. So, dann brauchen mer das Ding vielleicht da einer. Das wird die Kurbel sei, um das Seil zu spannen. Das gehört vielleicht... Ja, wo wird das hin? Das ist aber eine komische Armbrust. Naja, solang's hinterher funktioniert. Ja, wo geht denn die Kurbel hin? Ich hätt gemeint, irgendwie da her. Oder? Da nicht hin. Unten kann sie nicht hingehören. Also gehört irgendwie da herum hin. Weil die gehört, wie gesagt, zum Spannen. Da vorne? Na, kann ich mir nicht vorstellen. Kann man das irgendwie dran? Nee. Also es geht mit einem Klick irgendwo da her. Jetzt bin ich etwas überfragt mit dem Ding. Wo geht's da her? Ah, nicht. Ja, geht schon wieder gut los. Aber wir können's überspringen. Ach, da unten gehört's hin. Und Seil natürlich da ohne, war logisch. Aber gut. Da haben wir noch eine Münze. Wie wir wissen, müssen wir die natürlich sammeln. Und dafür kriegen wir wieder, ja, irgendwann da einen Punkt voll, wenn wir fünf haben. Und können uns einen Tipp holen, falls wir mal nicht weiterkommen. Mit einem Schweißgerät könnten wir die Tür öffnen. Schweißgerät. In Nepal. Im Gebirge. Ach so. Dann tät ich sagen. Hier könnten wir ein Seil festbinden. Das können wir vielleicht nachher machen. Ja, jetzt haben wir mit der Armbrust das Seil umgeschossen, jetzt könnt ma da umkraxeln. Ja, das machen wir mal. Und dann sind wir da drüben bei so einer Art Tempel. Da können wir natürlich wieder zurück. Aha, was haben wir da? Es hat keinen Sinn. Suche schon seit einer ganzen Woche ohne jeden Erfolg. Mir gehen die Vorräte aus und die Kälte macht mich wahnsinnig. Ich muss hier weg, so schnell es geht. Von Edward Wagner. Also es war schon einer vor uns da. So, wir haben wieder einen Punkt gekriegt. So, was haben wir denn noch? Da haben wir eine Statue. In diesem Schnee kann man nichts erkennen. Warum kann man da nichts erkennen? Vielleicht ist es später noch wichtig. Mit bloßer Hand kann man nicht malen. Wir brauchen schon Farbe. Ach so, da müssen wir vielleicht erst Stifte finden. Hier fehlt eine Kurbel. Da war der Brief. Und da ist das Zeig hinten. Da kenne mer noch nicht weiter. Wir waren da. Jetzt schauen wir mal. Da geht's zurück. Schauen wir mal da um. Und da haben wir wieder einen Brief. Am 12. Juni 1961 fand mein Bruder einen antiken Kristallschädel. Ich werde diesen Tag niemals vergessen können. Mein Bruder wurde weltberühmt, aber unsere gemeinsamen Errungenschaften gerieten in Vergessenheit. Wenn ich die anderen Schädel finden kann, wird die Welt erkennen, dass ich besser bin als mein Bruder. Mit dieser Nepal-Expedition werde ich es allen beweisen. Gezeichnet Edward Wagner. Ach, Tom ist auch noch da. Neid in der Familie hat noch nie zu etwas Gutem geführt. Sieh nur, der Name ganz unten, Wagner. Merkwürdig. Das kann kein Zufall sein, oder? Ob dieser Wagner etwas mit unserem Professor zu tun hat? Ich habe den Professor nie über seine Familie sprechen hören. Und da haben wir Farbe, hab ich grad gesehen. Also, wir haben eine blaue Kreide. Jetzt, Moment einmal. War denn da drüben auch Kreide? Da war keine. Wir brauchen noch mehr Farbkreiden. Ah ja, die können wir überall finden. Halt. Und dann da drüben einsetzen. So, pass auf, da haben wir wieder Münzen. Also in jedem Bettel sind vier Münzen versteckt. Also fünf, nicht viere. Viere haben wir gefunden und haben wieder einen Punkt gekriegt. Das haben wir schon angeschaut. Ach, da haben wir Kreide. So wie die Kreide da unter dem Eis liegt, müsste man schon ein Mäuschen sein, um heranzukommen. Ach, da haben wir die Kurbel. Oh je, da haben wir ein Rätsel. Anscheinend funktioniert dieser Mechanismus mit Windenergie. Bräuchte man ein Windrad. So, was haben wir da? Note B. Note D. Aha. Kreide. Also, da müssen wir scheinbar irgendeine Melodie spielen. Und sonst haben wir nix mehr. Und warum hauen wir die Dinger nicht einfach weg und gehen da rein? Ohne Kopf wirkt so ein Löwe nur halb so beeindruckend. Okay, das war da. Dann haben wir jetzt die Kurbel. Die können wir da einsetzen. Ach, was haben wir denn da? Durch das Horn hammer jetzt die Sachen freigelegt. Ach so, wir sollen wieder die Dinger zusammensuchen. Okay. Da hammer Windrad. Schaufel. Es war die Maske. Korb. Der Pfeil. Die Tasche. Schatulle brauchen mer zwo. Kästchen brauchen mer aa zwo. Schatulle hammer voll. Eimer hammer. Ein Boomerang, der is da hinten versteckt. Der Mörser. Der Ochse is da und dann e zwotes Kästchen. E zweites Kästchen, wo soll denn das sei? Ja, ich seh das jetzt im Moment, auf den ersten Blick seh ich's net. Ach, da is. Du hast folgende Gegenstände gefunden. Ja, wir haben das Windrad. Da können wir schnell die Kreide ersetzen. Und das Ding hat e Melodie gespielt. E A G D G E. D G. Nochmal. So, das können wir gleich mal nochspielen. Na? So, das zerbröselt. Und jetzt können wir da eine. Aber zuvor wollt mer das Windrad einsetzen. Und was passiert jetzt? Ja, es läuft also, wenn man öfters hindrückt. Ach, da schau her. Und dann sind wir wieder auf lustiger Suche. Pass auf, wir müssen, was müssen wir denn alles finden? Halskette? Das is nix. Ein Drache, den haben wir schon. Glocke, Vogel, Flagge. Da haben wir wieder Münzen. Den nehmen wir natürlich auch mit. Drache, halt, na, Bild. Drache haben wir schon bereits. Was ist das da? Da sind zwei so Dinger. Für was auch immer. Wie der Gong wohl klingt. Aha, also so müssen wir scheinbar das Ding anmalen. Das kann ja noch lustig werden. Aber zuvor müssen wir die ganzen Sachen finden. Schweißgerät. Ach, da mal Schweißgerät. Das Mäuschen. Erwisch mer die? Erwisch mer nik. Der Granatapfel. Die Glocke hammer. Die Muschel. Eine Hand. Wo is denn do e Hand? Do hammer des Hand. Ja, ich bin grad konzentriert und schau mal, was alles do rumhängt. Weil die Sachen immer ziemlich versteckt sind, wie mer wissen. Ach so. Die Kette. Die Diamanten fehlen. Jetzt hammer's. Statuette. Was is denn e Statuette? Ach, des war der Vogel. Dann fehlt uns noch eine Wurscht. Und eine Flagge. Eine Flagge. Wo soll denn die sei? Do is die Flagge. Statuette und Wurscht fehlt uns noch. Ja, gut. Also ich seh's nik. Zumindest nik auf den ersten Blick. Halt, do sin mer ausgegange. Also Wurscht seh ich keine und Statuette, keine Ahnung, was des sei soll. Aber wenn mer schon nik weiterkommen, kenne mer uns immer noch Hilfe nemme. Des mache mer jetzt einmal. Ach, do is die Wurscht. Do hätt mer lang suche kenne. Ja, und Statuette. Ach, des Ding do. Du hast die folgenden Gegenstände gefunden. Also, wir haben zu einem das Schweißgerät und dann so e Skizze, wie mer das Gemälde anmalen müssen.